Salut Internet. Malien, Malika Mangano. Malien, ne donnons ko kakera famaye. Tiens, gars, tiens, avec chogodi. En façon là, fantan jote kele la. Fantan jokele, wala sa iko ye, ibe me munu chamana wala de. Gars, Malien, sega ga shedenta o bebe. Gars, ki sigi shekulu sanfe, shetigi nyena ka shedendu anake shetigi ga nyama dia na fuye wala. Ne donnons misega fama de kasoro manga mabo ngani manga dablali o mano ne akona joro akona hami ami nyogon bulu o joro kana aw minere bari aw ni ne nini aw fo don janko kadaka ni ne ya aw toy faso njigi karla ni ne aw toy kabla tira ni ne aw toy anga jamana tachena okuma aw mamewa ko jiga jigi e baji bawye kono jigi e yiri bawye ga dem jigi o wolo bawye ga jamana jigi a demisyon ye obi se ga famuti ko ni demsanu damnela demsanu tina kodon nolu ma kodon jamana ta chena jamana tina kodon jamana be ta sintike sambara kono abes le nyana benye bala ma shitina kuma tukuni ame chesiri bela walsa on dakana sega minana walsa an hakilla kana sega minana walsa an kuma da o kana mina auna an ka sega hakilina fo aka hakilina famu hakilina ingado hakilla kanga faso la yanga kanga faso korota kanga faso kanu demsanu dusukuna kanga faso yanga ka do demsanu hakilla walsa anga don ka fo ko faso ko fe doreti faso nye doreti faso kere fe doreti foite ni faso te ne donu ni aw bana mali jigi karla ni aw ma famu mali jigi warula ni aw mason fugata malisa ada senteke samara konna atibo yani jewliche fo aw ka don ko malisi ni nyasigi awdo note on klala kadaka an wulula ni fendo e atila janfa waso kalo jigitaya kalabanchiya ani nganamu ani kodombalia o bewolo lamuna aware nyabala benyabala am beskile fle am benyabala mali fle la halamuna sisa am dolente jena tika mala a dolente maleshila a dolente frafina denshila bi ambe mine chokola bi ali wulu ka kusani awni bi ambe mine chokola bi ali bagan mine chokola ka kusani awni bi anga jamana be la halabi wallahi e ala an ta don afoko dono la ko mali na labani chokoina malion ko ja ko ni masa ko fembe jurubila Sari mone koni ye bakoro ye sabari dona surgu golo sanfɛ sari kɛra mone mandekaw ko koni ye sɛ ye muru jago la waati o waati danga wulila nɔfɛ maninkadenw ka Sunjata wuli k'i kɛrɛ don dɔɔni i k'i faso tacogo lajɛ bamandenw ka da
Monzon Kolobakari ikira don Johnny igi faso igi fa jamana ta to lajɛ I faso iga ta to lajɛ sinifɔdenw ka cɛba I nɔngɔma dɔɔni kaburu kɔnɔ igi faso ta to lajɛ ne ko basi tɛ wa fuladenw ka basi sama ɲɛna ala a y'aw kɔfilɛ jamana in na dɔɔni a y'aw kɔfilɛ faso la dɔɔni a y'aw kɔfilɛ fɔdɛmɛ la dɔɔni a y'aw kɔfilɛ aw taara k'aw den minnu to aw kɔ a y'aw kɔfilɛ an na dɔɔni an tatɔ filɛ ŋaɲa fɛ an tatɔ filɛ ji fɛ diɲɛ bɛ ka yɛlɛ anw na fadenjugu bɛ ka yɛlɛ anw na diɲɛ denjugu bɛ ka yɛlɛ anw na u nana anw minɛ k'an kɛ ko bɛɛ yan ko anw tɛ se foyi la k'anw ye fantandenw ye k'anw ye nusɔgɔtɔw ye k'anw ma kɛɲɛ ni foyi ye ko wa k'ale anw ma kɛɲɛ ni alabato ɲuman ye Jakite Bamaɲɛ tɛ wa mɛ I Kulubali Bidɔn I yɛlɛma I numanfɛ bolo fɛ I k'an sɔn hakili dɔɔni na I k'an sɔn dusu dɔɔni na ko fadenw ni diɲɛ bɛ ka taa ko anw ni kumasulu bɛ ɲɔgɔn na ko anw ni dagasunɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na ko anw ni tɛgɛ jan ka kɔrɔta ko Ala bɛna anw sɔn ko an n'o bɛ ɲɔgɔn na depuis diɲɛ ka di fo bi a ma taa an tɛ taa wa an tɛ maa ci Touré Mandemori Samori Iji kɔfili denw na sa I ka kɛlɛ ŋaniya jigin anw kɔnɔ I ka kɛlɛ dusu jigin anw kɔnɔ I ka kɛlɛ sariya jigin anw kɔnɔ I ka kɛlɛ taabolo jigin anw kɔnɔ an ka ɲɛsin maaw ma an ka ɲɛsin fadenjugu ninnu ma an ka ɲɛsin bɔrɔjan ninnu ma an ka ɲɛsin burudamɛ ninnu ma k'u kɛlɛ k'a yir'u la k'a fɔ ko anw fa de taara ka tiɲɛ dɔ to anw kɔ ko n'o ye cɛfarinya kɛnɛ ko n'o ye waso kɛnɛ ka waso k'an disi gosi k'a fɔ anw fa jamana an b'a mara wa hali n'an kan ka mɔgɔ wɛrɛ ta mara mɔgɔ wɛrɛ man ka na anw mara I kɔfilɛ an na dɔɔni Ba Maliba mun bɔnna ne jiginni kan mun kumasulu le ser'i ma mun siba le ser'i ma mun labankojugu ser'i ma an ye mun kɛ wallahi ma foyi kɛ ko n'i ye su majamutɔ ye tigɛ kɛra ɲɛnɛmaw la maliyɛnw a fɔ fo ka giri kuma ma se fo ka wuli kuma ma se ka wuli k'i jɔ ni Mali a kuma ma se dɔɔni wa an t'an sigi an ka lajɛ Mali bɛ ka ci bɛɛ ɲɛna bɛɛ ɲɛ b'a la Mali citɔ don maliyɛnw a fɔ an mɔkɛ mun seko kɛ wa a fɔ an mɔkɛ mun nin di wa a fɔ an mɔkɛ mun ka diɲɛlatigɛ di wa a fɔ an mɔkɛ mun si bɛ kɛ baara la anw ye ka ni dugukoloba in fara ɲɔgɔn kan k'o di anw ma ko an ka waso n'o ye k'an k'an gɔli waga n'o ye k'an k'an kaba waga n'o ye ka diɲɛ yala k'a fɔ anw ɲɛna ko olu bɔnna y'anw ye k'an ka na siran o ma fɔ anw ye wa munna an sigilen don jamana in bɛ ka tila anw ɲɛna bɛɛ ɲɛna kama t'i ɲɛna o t'a la k'i t'a kalama o t'a la bɛɛ b'a kalama jamana in filɛ ka tila anw de ɲɛna anw de tile la an bɛ mun fɔ an denw ye maliyɛnw e bɛ sɔn k'i den lajɛ sini e bɛ sɔn k'i mɔden lajɛ sini k'a fɔ e ɲɛna ko jamana in tilala k'e de to tile la k'e tun bɛ tile mun na don min na ko jamana in cira k'e to yen de ko jamana in tilala k'e to yen de maliyɛnw u filɛ ka kɔrɔ minɛ an na maliyɛn anw de ɲɛna anw de tile la kɔrɔ filɛ minɛtɔ filɛ anw de la masa maliyɛnw an bɛ lakale cogo di an bɛ lakale ni da jumɛn ye an bɛ miiri an fakɔrɔ su la cogo di lakale an bɛ miiri an mɔkɛ su la cogo di lakale tout mort. Le président de la République, le chef de l'État, les ministres, les députés, les maires, les préfets et sous-préfets, les commerçants, les fonctionnaires, les étudiants. Notre pays, Bamaliba, est au bord du désastre. Notre pays est mourant. Pourquoi? Nous sommes tant humiliés. Pourquoi? Pourquoi nous sommes tant bafouillés? Pourquoi nous sommes autant frappés dans notre dignité, dans notre orgueil? Pourquoi sommes-nous autant frappés, percutés dans notre âme, dans notre esprit et dans notre chair? Qui parmi nous, qui parmi vous nous sauvera de cette humiliation? La voix de notre âme. Otete malawa, amuso tenwa, akamale tenwa, atoroba tenwa, atemsen tenwa. Mumena mali boni dinga kono wa. Ote. Tout mort. Jaba. Les chefs religieux, les leaders religieux. Omo foka ka dobe sanawa. Omo foka ka dobe diebe konyawa. Omo foka ka dobe moke famaiwa. Tabe moke fantaiwa. Omo foye ka buse kolawa. Omo foko awi alakadi. Omo foye ko nawe doge ko alaba menewa. Atumisa. No buse kola. Omo fo. Depuis la nuit des temps, ayasi onda la garantikela. Ayasi onda la kalabantiala. Ayasi onda la dangarapayala. Ka on haklitie, ka on yesha oma. Ango bato, ka oge tirawe, ka oge alawe. Ka foye na ka ode bisanga jina tkenye ani angala haranye. Otumisi sasa. Abe mundo akoke jamana in chitofle jamana in klala kaba aw reskile nyana onyabala aw chite kapuma tout mort
Hey, c'est qui? La jeunesse malienne continue à dormir, continue dans l'inconscience, continue dans l'insouciance, continue dans la malédiction, continue dans la drogue, continue dans le sexe, continue dans vos irresponsabilités, continue dans vos calculs mensongers, égoïstes, individualistes, avides d'argent et de sexe. Tout mort avec un baigneur. La jeunesse continue dans l'ignorance, continue d'être mouton, continuez de vendre l'avenir de vos enfants, continuez de vivre aux dépens de ces hommes politiques indignes, malhonnêtes, malpropres qui n'ont aucun mérite d'être maliens. Douimbechi, Camber de toi connaître. Et la jeunesse, entre ma vie, mon avenir, ma patrie, continuez de suivre ces hommes dits religieux, ces hommes farfelus, ces hommes ignorants, ces hommes incultes et barbares dignes d'une génération du 6e siècle. La jeunesse continue de troquer notre avenir contre quelques billets de banque. Mais l'histoire nous jugera. A te fon chiko, an kelengre chiko, ni be kan benyene an bem naye. Mais amena mune fo an donye, amena mune fo an modonye. Eh, imono ka waso ni moke ka waso ni faya kadi. Na an donye se ka waso na yewa. Ayi, ate shila. Fuki sa. Ite so la video ye kienge. Anga sigi, anga laje. Anga na kumare. Anga sigi dron. Avec Kanyana. Tout mort. L'autorité de l'éducation et de l'enseignement supérieur. Les enseignants, les professeurs. Oti miridon. Oti tachidoni. Ataro nga fuka on digi karlawa. Aw yaga kalanche ni apekata op me disrowa. Muna aw be feka dunga kalanche, muna aw be feka mali kalanche. Oti sebal. Aw ta donga foko jamana sirinya siye a egol donye wa. Ata donga jamana sirinya siye a demsanu wa. Muna aw be fra demsanu nga ka duginchi. Muna aw be fra demsanu nga ko tedi nyoma ka jamana nchi. Oti sebal. O be kuye war no fe, muso no fe. Entre l'honneur, la dignité et l'espoir. Les enseignants, permettez-moi de vous rappeler que la richesse d'un enseignant n'est pas son salaire, ni le nombre du string collecté sous le coin de son lit, mais des citoyens éduqués, modélés par ses propres soins. Permettez-moi de vous rappeler encore une fois de plus, l'éducation c'est la base de toute réussite. Et c'est quand l'éducation échoue, rien ne réussira. Regardez les choses en face. Qui aurait pu imaginer que les soldats vont fuir devant l'ennemi pour plonger dans le fleuve et se donner la mort? Qui aurait cru cela? Qui aurait cru que le Mali un jour sera une passoire où même les simples chercheurs d'un pays voisin nous feront fuir? Ça c'est votre Mali, ça ce n'est pas celui de Modibo Keïta, ça ce n'est pas notre Mali que nous connaissons. Une société bien éduquée repose sur ses enseignants. Ceux qui veulent y devenir millionnaires, milliardaires dans l'enseignement, abandonner ces métiers-là au lieu de tronquer les stylos rouges aux strings rouges. Le jeune malien part à l'école, mais il y a une tête vide de raisonnement et de réflexion. La seule chose à bien appris à l'école, c'est la violence. Entre l'honneur, la dignité et l'espoir. Les enseignants, vous n'avez pas honte de voir vos enfants dans cette condition, dans cette médiocrité-là. Pourtant, il y a quelques années, les étudiants maliens furent les plus enviés des sous-régions. Le Malien est un indexé, des bosseurs, des hommes intègres et des hommes intelligents, et les plus courageux dans les plus grandes universités du monde. Okma, on tout rami. On te mérite donner à Katashi, hein? Tout mort. La Pitani Dorotoro. Malika, entre la foi, la dignité et la déontologie. Quand l'hôpital se fout de la charité, on voit les docteurs violeurs de patients. On voit les docteurs qui volent les médicaments des patients. On te taché à Miridoni. Tout mort. Les griots, entre l'honneur, la dignité et mes ancêtres. Les griots musiciens, les griots poètes, dépositaires de la tradition orale. Ni moye façon une digi kara, aye façon une taxe. Ni moye façon une janfa, aye façon une digi dingono, ka datu. Aw ma foyi bila wari ɲɛ, aw ma foyi bila sanu ɲɛ, aw ma foyi bila bazɛnbaw ɲɛ. Aw ye faso in janfa, aw ye faso in fofo aw nɔfɛ, ka faso in tɔgɔ tiɲɛ, ka faso in bila nimakara la. Honte à vous, tout mort. Sike Jabar. Les forces de l'ordre, les agents routiers, ko bamanko, ko n'i ye sanu tiɲɛ galon dalen sɛ la,
a dara dabaga la bari ale dani dugu ka surun wa a sen bɛ bɛɛ ka so faso bosonbagaw aw don nka a tɛ fɔ ala kɔ tu maliyɛnw ko jigilatigɛ sanga fɔbaga o ye fiyentɔ ye ka da kan ale tɛ mɔgɔ ɲɛkun dɔn mɔgɔ hinɛ tɛ don ale la ka sanga lase bi anw bɛ yɔrɔ min na a dogolen tɛ maa la anw kɛra fɔla ye anw kɛra yatimɛw ye nka anw kɛra nantankɔlɔw ye diɲɛ ɲɛfɛ anw kɛra kɔnɔtɛ warataw ye jigiyɔrɔ tan an ma kɛɲɛ ni san ye an ma kɛɲɛ ni dugu ye wa hali n'an sigira yiribolo la an kun ma surulen don an ma kɛɲɛ ni kɔnɔ ye waraw banna na a fɔ diɲɛ n'a bonya bɛɛ jinɛ kunnakun kan jamana foyi tɛ yen ɲɛdɔnbaga ma sɔrɔ mɔgɔ si la ni anw tɛ a fɔ maalankolon ma ɲɛsin jamana foyi ma ka ɲɛdonna kɛ jamana foyi ma fo mali jamana ba in fɔlɔ ni tɔgɔ min tun b'a la ni jama tun bɛ siran ɲɛ ni diɲɛ tun bɛ siran ɲɛ ni farafinna tun bɛ siran ɲɛ wa an dafɛdugu bɛɛ tun bɛ siran ɲɛ a fɔ u ma ɲɛdonna foyi sɔrɔ fo anw fa jamana maliyɛnw a fɔ nin ye anw fa dugukolo tatɔ ye ji fɛ tan ni maa t'a kalama a fɔlen filɛ ni cɛ t'a kalama a fɔlen filɛ ni muso t'a kalama a fɔlen filɛ ni denmisɛn t'a kalama a fɔlen filɛ maliyɛnw ni an sɔnna nin ka taa ka bɔ tigɛ kɔnɔ ni an sɔnna an fa dugukolo ka gosi an na tan yɛrɛ faga ka sɔn an bolo n'a bɛɛ anw ka kan ni yɛrɛ sudɔ ye an ka kan ni yɛrɛ datugu ye wa an ka kan k'an daminɛ yanni diɲɛ wuli cɛ an da man ka ye cɛw bɛ kuma yɔrɔ min na an man ka kuma ye musow bɛ kuma yɔrɔ min na an man ka kuma ye dugu bɛ kuma yɔrɔ min na an man ka kuma ye denmisɛnw bɛ kuma yɔrɔ min na an man ka kuma ye maliyɛnw ni jigilatigɛ tɛ fila ye ni tɔɔrɔ tɛ fila ye ni ɲani tɛ fila ye an ye dɔ kɛ a y'a fɔ baba modibo ye keyita ko an kuma sulen dɔ bi u ye kɛlɛ min kɛ k'u y'u yɛrɛ dini min kɛ k'u yɛrɛ golo bɔ k'a da mɔgɔw ka taama kan wariso bɛ se ka ni dugukolo récupérer k'o dɔn ma ko an filɛ ka dugukolo di fadenw ma o bɛ ka taa n'a ye k'a ka yafa a y'a fɔ fili dabɔ ye Sisoko k'a ka yafa ko ni mɔgɔ ɲɛnafinbaw na bi cɛkɔrɔ bagayogo ko don ko ni mɔgɔ ɲɛnafinbaw na bi kisima dugara ko don ko ni mɔgɔ ɲɛnafinbaw na bi Charles Sama ko don ko ni mɔgɔ ɲɛnafinbaw na bi ko Saka Kone ko don a y'a f'u ye k'u ka yafa a y'a fɔ denwolomusow ye denwolomuso minnu den tora kɔrɔn fɛ ko mɔgɔ ba ma denwolo ka fisa u ye k'olu ye saya kɔrɔ dɔn ka tɛmɛ faso tilali kan olu ɲɛnɛma ɲɛna a ye yafa a y'a fɔ filiyamusow ye ko furumuso cɛ ta aw ta ɲɔgɔn bɔ k'olu ye saya kusa olu ye saya ta ani k'u ɲɛnɛma ɲɛna faso in ka tila u ɲɛna a ye yafa a y'a fɔ yatimɛden ninnu ɲɛna a y'a fɔ ni yatimɛden ninnu ɲɛna ko mɔgɔ fa t'u ta ɲɔgɔn bɔ ko wolofa t'u ta ɲɔgɔn bɔ k'u faw y'a préféré k'u faw y'a kanu ka t'u da dugukolo 7 ni ɲɔgɔn cɛ o ka fisa ko Mali ka tila olu ɲɛnɛma ɲɛna a ye yafa entre ma fierté le Mali mon âme nga a y'a f'u ye ko n'u m'a dɔn u bɛna dɔn ce pays là le Mali ne sera pas divisé ni amputé d'une portion de sa terre k'u ba y'u wolo cogo min na u bɛ sa ka taa ka Mali to o cogo kelen na yan nɔ sibiri ka ja tori nɔgɔ ye a tɛ tigɛ ka bɔ a la ceux qui ont mouru par cet esprit que le Mali est un grand pays on m'a fili fiyewu Mali bɛ to Mali tigiya la Mali bɛ to Mali baya la Mali bɛ to jamana baya la nga an bɛna le Par cette occasion, je m'incline devant la mémoire de tous ces acteurs, ces grands hommes qui ont su aménager ces pays, qui ont donné leur sang pour ces pays et qui ont juré au Mali l'âme nationale. One love. À la mémoire de tous ces soldats tombés au front, voici mes soutiens pour eux. Si j'avais le droit sur ma vie auprès de Dieu, j'aurais préféré me décapiter en morceaux en mémoire de ces soldats tombés au front. One love à vous tous.
entre la vie, la fierté, la dignité, la loyauté, le Mali, ma nation, mon âme. Signé Malika, la force invisible, le lynx, la main de Dieu. Ma patrie.